Bonjour La Réunion, koman i lé ? Mi èspèr ke zot lé bien, zot lé an form, zot lé gayar. Alor, zot lé dan lémision Look Artist, kom tou lé semèn, nou néna in nouvo invité. Donk, sèt semèn, sé in artis i sort trè, trè loin, i sort koté de Cilaos. Mé li la fé le déplasman, li la vni koté de Saint-Joseph pou fé dékouvèr anou in ti pé son inivèr. Bonjour Henri-Paul. Bonjour Johan, sa va ? Kosa ou rakont ? Ben, sa va, trankil. Kom mi dizé, hein, ou sort de koté de Cilaos. In ti pé loin, mé sa va. La fé la rout, hein ? Oui, la fé la rout, mé bon, sa va. Aparaman, na 400 viraz. I di sa, oui. Moin, mi diré, na ke dé, non ? Ah oui, na inn a droit, inn a gosh. Voilà, sé sa. Mé éfèktivman, néna dé viraz pou mont Cilaos é mèm pou désann, hein. Ouais, sé sa, ouais. Ouais. Na bonpé de touris i mont laò kan mèm, hein. Ah oui, bonpé, de pli an pli, hein. Ah oui, bonpé. Mèm lé zour de semèn, tousa, na toujour de touris. Sé vré k'i rès in landroi. Mé le week-end, sé bonpé plis. Dakor. I rès in landroi asé konvivial, ou lé koupé du monn, hein. Sé in ot monn. Voilà. Mé lé jan, kan i mont laò, sé pou shèrsh la fréshèr é pou voir le péizaz, tousa. Lé montagn sirtou. Montagn. É lé marsh a pié osi. Voilà. De laò, nou voi le Piton des Neiges. Piton des Neiges, in Gran Benoît, nou la Dimitile. Ouais. Voilà, in troi, kat landroi lé agréab. Dakor. Donk, si zot i shèrsh in landroi pou alé repozé, alé fé in ti tour Cilaos. Out inivèr mizikal, sé ki Henri-Paul Maillot ? Ben, Henri-Paul Maillot, sé in siga Cilaos. Trè bien. Moin, mi fé toujour in ti pé la mizik. Moin, mi fé tourné in pé la mizik, mi fé in pé Radio Crochet. Mi zoué dan dé group osi, kom Zermatic. Dakor. Voilà. É moin la désidé d'alé, ben, moin tousèl, parske Zermatic la fèrmé, an fin de kont. Donk la, ou va prézant anou out promié tit. Voilà, bien sir. Sé sa. Donk, pou ésplik azot, Henri-Paul, li fé déza in ti moman, li, dan la mizik, hein, mé li la zamé sorti de son. Donk, li lé vni voir moin, li di, voilà, Sonji, li èmré mèt son tit an plas. É li la pa de mizisien, donk moin la okip tout la parti mizikal. Li la vni avèk in dalon, d'ayèr, pou la gitar, sé Sandro. Sandro, oui, bien sir. Voilà. É ansuit, ben, nou la fé tout la parti mizikal an plas, é ziska la réalizasion du klip. Voilà. É nou va parl du morso. Le morso, sé Nostalgie. Nostalgie, oui. Ben, sé in morso ke moin, ke dan lontan, i tien amoin a kèr. Donk, sé in morso ke, kan mi parté an vakans a Ravine Cabri, avèk ma fami laba, ma mémé, tousa. Mé moin, an fin de kont, la rès dan mon kèr, an fin de kont, tu vois. Dakor. É sé pou sa, moin, mi voulé mèt sa an mizik, voilà. Ok. É vré, kan nou parl de nostalgie, i fé remont anou loin, hein. I fé remont anou loin, oui. Sirtou. Donk, ou parl de kafé griyé, té fé o fé de boi, tousa, oui, tousa, moin, mi fé sa, é voilà. Dakor. Ou kontinié toujour a fèr sa ? Ben, in ti pé, pa tro, mé bon, la, apré, la modèrnité, hein, la modèrnité in ti pé. Sé sa. Sé vré, kan nou lé okipé tou lé zour, ben, dan nout aktivité, hein, voilà, pétèt pli konpliké a pouvoir tout mèt sa an plas. Voilà. Pétèt le week-end ? Pétèt in ti moman, ouais. I trouv toujour in ti moman dan le week-end pou fèr sa. Ti kari fé de boi é tou. Mé sa, mi fé toujour. Sa, mi fé toujour. Pa de problèm, sa. Dakor. Donk, ou, a la baz, ou lé, ou zoué, moin lé gitaris. Gitaris, dakor. É shantèr. Donk, ou la démaré avèk le group Zamatic. Zermatic, voilà, sé sa. Zamatic. Zermatic. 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 Ah, inportan. Voilà. Zermatic. Dakor. Mé donk, ben, ou té in leader ou té an shan, shan lead ? Moin té an shan, moin la ranplas kèlkin ki shanté a lépok é mintnan li voulé pi tro shanté. Donk, moin la ranplas ali su le CD. É voilà, nou la tir in album, é voilà. Ok. É donk, la sorti l'album, sé Silaoza, non ? Silaoza. Sé Silaoza. Silaoza. Dakor. Ok, dakor. Ouais, sé sa. Donk, sé in ti group Cilaos, mi sipoz, hein, avèk bann dalon, oui, sé sa. Ouais. Dakor, dakor. Mé sé Silaoza, mi kroi. Ok, zot la u le tan de fèr dé prestasion in pé par la suit, sèn ? Ben, sèn, oui, nou la fé kan mèm la fèt dé Lantiy. Ouais. É voilà, nou la parti in pé la Plèn Palmis osi, voilà, sé tou. Ok. D'ayèr, an parlan de lantiy, kan nou konpar lantiy standar ke nou manz tou lé zour é lantiy de Cilaos, na rien a voir, hein. Na rien a voir. Ah, fransheman, hein, mi ador lantiy Cilaos. Lantiy de péi, é i kui pli vit osi, é voilà. Mèm le vin, hein. Ah. Si nou konpar in vin de tab é in vin de Cilaos, sé dé shoz diféran. Ouais, bien sir. Bon, le vin de Cilaos, sé plis pou lapéritif, hein. Ouais, anfin, in ti a koté, kan ou lé pré pou sa manzé, par égzanp, ou boi in ti kou de Cilaos, in ti vin de Cilaos. Mé apéritif. Apéritif. Parske na pa le vin de tab, ou koné, si nou pran in klasik, in vin klasik an repa. Voilà, i fo alé o Shé, ousa, ben, té dan lé komèrs osi. Dakor. Donk, moin, mi koné plis vin, kom di, dou, sikré, fruité. Sé in vin apéritif. Apéritif. Ouais. Nou parl in pé de tou, hein, kom zot la vi, hein. Nou parl mizik, nou parl manzé, nou parl de boison. Bien sir, atansion la, a boir lalkol avèk modérasion, bien sir. Trè inportan. Trè inportan, oui. Petit apéritif, mé sinon, bien sir, avèk modérasion. Modérasion, sé sa. Bin, ékout, nou fé dékouv banna out tou promié klip. Donk, i apèl Nostalgie. Nou rogard le klip de Henri-Paul Maillot. Nou rogard sa. Studio Sonji. Zordi le tan la pasé, mé moin la pa oublié la kaz mon mémé, la oma avèr. Souvenir i rès gravé, mèm si moin té in zanfan, kar lamour ke moin la gagné, zordi ankor mi resan. Mi voi ankor mon mémé té asiz dan la kuizine. Lodèr kafé griyé i ranpli mon narine. Papa, koté tout va bien, i boi in rom sharèt. Anou soupé d'frui a pin, nou la pré zoué kanèt. Non, mi pé pa oublié tout bann moman ke nou la pasé. Non, mi pé pa oublié kouzin, kouzine, matant, tonton Zoun, ti Pal, mon papa. Non, mi pé pa oublié tout sa la ki di anou pou alé oir Bondié. Non, mi pé pa oublié landroi ousa moin lé né. La ravine dé Kabri, landroi ousa moin lé né, ousa souvan la nostalzi i amenn amoin dan le pasé. Dan le kar kouran d'èr, mi rapèl ankor moin la rantré. Dan sharèt le dimansh, nou té sava promené. Arivé la fin d'ané, nou lété touzour shé matant Ivèt. Donn la min pou fé kui manzé, apré ziska lob i fézé la fèt. Oh, mi voudré tèlman rotourné dan le tan pasé, le tan moin té in zanfan, la kaz mon mémé. Non, mi pé pa oublié tout bann moman ke nou la pasé. Non, mi pé pa oublié kouzin, kouzine, matant, tonton Zoun, ti Pal, mon papa. Non, mi pé pa oublié tout sa la ki di anou pou alé oir Bondié. Non, mi pé pa oublié landroi ousa moin lé né. Oh, mi voudré tèlman rotourné dan le tan pasé, le tan moin té in zanfan, la kaz mon mémé. Zot lé toujour dan lémision Local Artist. Donk, a linstan, sété le klip Henri-Paul Maillot é le tit Nostalgie. Donk, Nostalgie. Donk, kan nou rovoi sé zimaz-la, ou parl de papa a in moman doné, in, nou antann, Oui, papa. Voilà. Papa té i èm boir son ti kou d'sèk. Bin oui, papa, oui. Papa i èm son ti kou d'sèk. Ouais. Devan la boutik, konm di, voilà, konm di kréol. Voilà. Dakor, dakor. É moin, kan mèm dé bo souvnir mon papa, mèm si li té konmsa, an fin de kont. Ouais, ouais. É dan le klip, nou voi ke, bon, mi pèrmèt amoin de dir, parske sé moin la réalizé, nana osi la, le ti clin d'œil pou out momon. Nou va alé o débu, hein. Oui, voilà, oui, bien sûr. Voilà. Ouais. Donk sé osi in bon moman de partaz ke ou voulé osi transmèt. Mi voulé, voilà, mi voulé ke tout la fami i rant in pé dan le klip osi, an fin de kont. Dakor, dakor. É nou voi osi, a la dézièm parti, Matant Yvette. Matant Yvette, oui, sé in dam ke moin la touzour émé. É donk, ke moin èm touzour, de tout fason. Tout sak ou di lé réèl, parske kan ou té pti, ou parté vréman shé Matant Yvette. Ah oui, mi parté vréman shé Matant Yvette, oui. Voilà. Dakor. Tout, donk, avèk lé kouzin, lé kouzine, tousa, voilà. Nou la pas dé bon moman ansanm, tu vois. Ouais, ouais. Ah oui, té super. Ouais. Ouais. É kan ou di Ravine des Cabris, donk ou la grandi a la Ravine des Cabris. Ouais. An fèt, moin, oui, moin la, sétadir ke moin la grandi in pé, apré nou la mont a Cilaos. Mé kan nou té a Cilaos, nou vené an vakans a la Ravine des Cabris. Dakor. É sé la ke, voilà, lé lien. Donk Ravine des Cabris, i tien a kèr, hein, parske sé in kartié ou la grandi. Sé la ou la fami mon papa, èl lété osi. Dakor, dakor, dakor. Le tit k'ou la fé avèk Zermatic, sé ? Zistoir Vézétal. Le tit, sé Zistoir Vézétal. Vézétal, voilà, sé sa. Dakor. É l'album an li mèm, sé Cilaos Diana. Dakor. Voilà. Sé in tit ki parl in pé de la natir ? La natir, oui. Touzour. Ok, dakor. Donk, se tit-la la été réalizé a in studio a Cilaos. Ah, li lé dakor, oui. Li lé dakor. Ok, bin ékout, nou rofé dékouv banna sa, le tit de Zermatic é le tit Zistoir Vézétal. Fé roulé. Poukosa le solèy, kan li rant dan la foré, poukosa li lé touzour parèy ? Dan la lonb fouzèr i pousé, dan la lonb fouzèr i pousé. Kan le gran pié shèn i vèrdi, grin sabon lé antrin mirir. Ti tang la po fèrti, margrit fol lé antrin flérir, margrit fol lé antrin flérir. Foré, foré vèr, foré, foré vèr. La mi sava o plato d'shèn pou ékouté in ti gato d'son. Nou la fé èk la foré. Tout lé galé la, tout lé galé la, oté mèm shokola. Pou partazé ansanm in maloya ansoléyé. Voilà, donc ça, c'était le clip du groupe Zermatic, où Henri Paul était le chanteur leader avant, hein. Oui, à l'époque, oui. Donc, le groupe, il continue ou sinon, pour l'instant ? Pour l'instant, non, le groupe lé an somèy, la. É lasosiasion lé an somèy é na pi pèrsone, an fèt. Ok. Ou lé in pé sur les réseaux ? Sur les réseaux sociaux, Facebook, Instagram, oui, Facebook, oui. On peut retrouver ? Ah oui, mi retrouv, oui, sur Facebook, oui. Donc, c'est quoi, c'est Henri Paul Maillot ? Henri Paul Maillot, oui. Ok, d'accord. Très bien. Les projets à venir ? Ben, les projets à venir, pétèt rofé ankor in nouvo morso. Hein, ke moin na omoin sink morso pou fèr, donk mi vé, é ma fé, hein. Dans la continuité, petite par petite, sé morso-la, voilà. D'accord. Mé nora de séga, nora in pé de tout, anfin bon. Ok. Donk, ou va komans dousman é o fur é a mezir, é sa i donn paké. Voilà. Sé sa. Super. En tout cas, ben, nou remèrsi aou. Merci d'avoir participé à cette émission. Merci à toi, Johan. Merci à toi. C'était un plaisir pour moi d'avoir pu réaliser votre projet de A à Z, hein, comme il dit. Là, on a vraiment assisté du début jusqu'à la fin. Bien fait. Donc, à la construction du son, jusqu'à la réalisation du clip. Donc, si zot isi zot néna in projet à mettre en place, n'hésitez pas à contacter moi au 06 92 27 93 59. Nou va pran osi in kontak, Henri Paul ? Oui, bien sûr, il peut prendre mon numéro de téléphone, hein. Bien sûr, vas-y, ou pé doné. 06 93 97 11 36. C'est noté. D'accord. Ben, écoute, nou di anou à très bientôt, Henri Paul. À très bientôt. Fé roulé. Alors, ben, l'émission Marmay Zot i Koné, maintenant, c'est le lundi à 21h30, le mercredi à 11h15 et le dimanche en rediffusion, 16h50. Allez, à très bientôt pour d'autres émissions. Bye bye. Fé roulé.